Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Noymak ısı ceketi tamiratı yapacağız. Bunun tamiratını kolay kolay yapmıyorlar. Rezistansı zaten gitmişse sıkıntı. Rezistans olayı biraz sıkıntı. Rezistans da yapılır mı? Yapılır. Evet, rezistans burada. Gördüğünüz gibi. Bunun rezistansı gitmemişti sayın arkadaşlar. Bunun PT yüzleri var. 3000'li. 3 bacaklı. Onlar gitmişti. Ceketimizi açtık. Bu Neumac marka ısı ceketi. Borunun ısı ceketi. Fiyatı şu an 3300 euro artık KDV. Biz buna 100 euro vererek PT yüzlerini aldık. Yerine attık. Bunları yanmaz bir şeyle dikeceğiz. Şu metallara da makaron, şu tarzda makaron geçireceğiz. Kesinlikle rezistansa değmesin diye. Ondan sonra güzelce dikeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu gömleği açarsanız bu dikiş yerlerinden açın arkadaşlar. Ortada maket bıçağını vurduğunuzda rezistans gümler. Yani şu dikiş yerlerinden açarsanız maket bıçağıyla zaten içinde 2 tane PT100 var. Gerisi komple şu iç kısım, yani ikinci katta zaten rezistanslar. Şöyle rezistanslar var. Komple rezistans gördüğünüz gibi yukarı doğru. Elinize kalıyor. Yani maket bıçağını burada vurduğunuz zaman, makası burada vurduğunuz zaman ortadan yerde rezistansla yaralamış olursunuz. Elinizdeki gömlek, ısı gömleğe gitmiş olur. Bu şu makinelerin ısı gömleği arkadaşlar. Ana makinenin. Kolay gelsin.